eran los verdaderos paro de piloto. ¿Pero qué quieren? ¿Qué buscan los pilotos? Me alaba uno que era piloto, se daba con el copiloto al lado, con el copiloto al lado, la gorra, y me di cuenta que era piloto. La cuestión es que lo queremos de laterales, vacaciones, obra social, para los pilotos automáticos. Seguimos los metros más adelante, me encuentro con una marcha que estaba guiada por esta fertilidad escolar. Bueno, la cuestión es que lo por sí, ¿viste eso? La marcha del orgullo gay, no. Paro de comisario de abordo. ¿Me sabía de comisario de abordo? No, mucho de eso. Bueno, y finalmente, que hoy pude entrar, me senté en un vasito. Pero todavía demora, porque claro,